Комиын тыр ӧдӧн мунӧ гӧра-кӧдза кад. Сэк кості ӧткымын фермер таво мӧвпалӧ паськӧдчыны. Налысь уджсӧ донъяліс видз-му овмӧс министр Ильдар Андарьянов. Сідз, та могысь сійӧ ветліс Луздор районӧ. Кыв сета Елена Хозяиновалы. Техника дась, поводдя лӧсялӧ, пуктысян кад тайӧ тулыссӧ пансис зэв бура, висьталӧ Евгений Сухогузов. Уджалысьяс киас сӧмын оз тырмыны. Босьтісны торъя кад вылӧ отсасьысьясӧс. Лунъяссӧ торйӧдісны сменаяс вылӧ, а техника кутіс уджавны сутки чӧж. Земля у нас, конечно, такая глинистая. Муыс миян сирӧсь, гӧрд, абу чернозём. Таво бура позьӧ пуктысьны, сӧмын неыджыд зэр колӧ небзьӧдны муяс. Колян во тані видлісны пуктыны шобді, артмис. Таво пӧ бара видлам, шуӧ овмӧсӧн веськӧдлысь Александр Рожкин. Во сайын налӧн артмис дасьтыны медуна вердас. Кӧрымыс таво тӧлӧдз на тырмас. В поле мы вышли 19 апреля. Апрель тӧлысьын петалім аксавны муяс, а сэсся и гӧрим. 1200 гектар. Таво кежлӧ пуктӧма лои 566 гектар. Кӧйдысыс тырмымӧн, 7 миллион сетісны аграрийяслы, медым ньӧбны пуктысьӧм кежлӧ, сьӧмыс тырмис. Все заинтересованы для того, чтобы у них по результату было молоко. Ставныс кӧсйӧны, медым вӧлі уна йӧв, кымын бурджыка пуктысям, сымын и сійӧ чӧскыдджык лоас. Таво кӧдзасны 8000 гектар пасьта, содтасны и картупель муяс юркарын да Луздор районъясын. Уджъясыс мунӧны график серти. Семена завезены на 80%. Кӧйдысыс бур, ми ставсӧ видлалам. Локтіс нин коланасьыс 80 прӧчент пуктысьӧм улӧ. Талун кежлӧ Комиысь куим район лоисны вермысьясӧн гӧра-кӧдзаын. Тайӧ Луздор, юркар да Кӧрткерӧс. Мукӧдъяс оз жӧ кольччыны, пуктысян ӧдъяс сӧмын содӧны. Елена Хозяинова, Юлия Момотова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал, Луздор район.